perkenalkan semua. Bagi anda yang baru menonton video saya adalah Alan Keno dan saya memberi tips dan tutorial bagaimana kita hendak melakukan finishing atau cat ke atas kayu ataupun perabot kita. Kali ini kita akan membincangkan tentang wood stain, wood stain 2. Sebab yang video pertama saya telah mencerita juga tentang wood stain. Kali ini kita lebih terperinci kepada oil based wood stain. Jadi sebelum kita terus, jadi kita nak tahu apa itu wood stain. Kalau ikut alih bahasa definisi wood stain, kalau ikut bahasa Melayu atau bahasa Indonesia, wood kayu, stain pewarna. Jadi pewarna dengan kayu, pewarna kayu. Jadi biasanya dalam wood stain ada 3 perkara. Kita ada pewarna, solvent dan kita ada sedikit binder. Kenapa kita ada sedikit binder? Sebab bahan pewarnanya, biasanya bahan pewarna ada 2 jenis. Kita ada dye dan kita ada pigment. Dye macam contoh-contoh apa ni, dye baju lah, dye daripada rambut lah, dye daripada inai, dan kemudian kita yang kedua kita ada pigment. Pigment ni dia punya saiz dia lebih besar daripada dye. Contoh kita ada dalam apa tu, cat, dia boleh melindungi produk tu, dia tutup terus. Dah dikatakan transparent, sebab dia oleh sebab saiz dia kecil, dia boleh serap ke dalam. Dia tak akan menutup kayu-kayu tu, dia meresap. Tapi kalau pigment, dia akan hinggap di celah-celah itu rongga pori. Sebab kita perlukan sedikit binder oleh sebab dia berbentuk debu pigment, dan saiz dia besar sikit pada dye. Jadi kali ini kita akan menyentuh lebih kepada oil based stain, wood stain ni. Biasanya ada 3 jenis di pasaran. Kita ada oil based wood stain, water based wood stain dan gel stain. Oil dengan water based dia lebih cair sikit. Gel stain ni dia macam jelly. Selepas kita melakukan wood stain ke atas kayu, contohnya seperti kita menggunakan oil base ataupun kita menggunakan water base ataupun gel, pewarna sahaja tidak mencukupi sebab pewarna ni dia tidak kuat, tak dapat melindungi kayu. Jadi selepas kita menyapukan warna ke atas kayu, kita perlu melindungi permukaan kayu itu. Kita kena ada undercoat dahulu, kemudian kita ada top coat. Orang boleh katakan terlampau banyak proses. Ada warna, ada undercoat, ada top coat. Jadi oleh sebab ini proses dia banyak, jadi di dalam industri mereka telah modified lah wood stain. Sepertinya ada di pasaran sekarang. Kita ada wood stain varnish lah, kita ada wood stain polyurethane lah, wood stain polyacrylic lah, wood stain acrylic polyurethane, macam-macam. Dan kita ada wood stain shellac lah dengan berbagai warna. Ini semua adalah untuk meringkaskan kerja. Itu dia campur semua bahan, semua sekali bahan pewarna ke dalam bahan pelindung dalam top coat. Tetapi perlu diingat, kalau kita menggunakan wood stain varnish ataupun wood stain polyacrylic, wood stain polyurethane, warna itu ada di dalam lapisan film itu, lapisan resin plastik itu. Tapi kalau kita menggunakan wood stain oil base, water base ataupun gel stain, warna itu meresap ke dalam kayu. Pigment juga akan dapat menduduki di celah-celah ira, celah pori itu. Ini adalah wood stain yang hakikat yang sebenarnya. Kalau kita menggunakan wood stain varnish, wood stain polyacrylic, wood stain polyurethane, warna itu ada dalam lapisan. Jika sekiranya lapisan itu terkopek, katakan, bahagian bawah kita nampak kayu yang kosong. Lagi satu, mengapa kita perlu menyapukan wood stain dahulu, warna dulu ke atas kayu, supaya warna kita ini dia seragam.
Kalau kita menggunakan oil based stain ataupun gel stain, dia lambat kering. Jadi mudah kita menyeragamkan permukaan kayu kita. Contohnya kalau kita hendak memberi warna ke atas kerusi, katakan banyak ada dia punya frame, ada dia punya kaki, dia punya frame, side frame, front frame, dia punya front leg, back leg. Jadi banyak tulang-tulang. Jadi apabila kita sapu ataupun kita spray, kalau kita bukanlah ahli atau expert dalam bidang spray, maka kalau kita spray terus varnish ke atas tu, dia akan mengakibatkan corak itu berbelang-belang. Tapi kalau kita rasa kita seorang expert dalam penyembuh perabot, pandai menggunakan spray gun, teruskan Tapi untuk kita orang-orang yang baru di dalam proses varnish, proses finishing ke atas kayu, mungkin spray gun ini mereka perlu belajarlah dulu. Jadi untuk langkah yang mudah dan lebih selamat sebaik-baiknya lah kita sapulah warna dulu. Kita dapat warna yang kita hajati dulu. Tapi sebaliknya kalau kita terus spray wood stain varnish yang dah ada warna, apabila warna sudah kering, kita dapati yang kita punya semburan ada yang tak berapa pandai, ada berbelang-belang, maka ini telah mengakibat kos yang tinggi. Mungkin kita terpaksa membuat kerja semburan semula, gosok semula, sebab perabot kita tak cantik, warna tak seragam. Jadi lebih selamatlah kalau kita seragamkan kayu dahulu. Itu nasihat saya, tetapi terpulang kepada cita rasa masing-masing dan keperluan masing-masing Terusnya, topik kita kali ini dan kita akan melakukan demo juga. Kita akan lebih terperinci dan menceritakan tentang oil based wood stain berasaskan minyak. Minyak ni dia slow drying, dia lambat kering daripada air. Dia meresap ke dalam kayu, dia basahkan kayu, dia dapat melindungi sampai ke dalam kayu. Dia akan memberi perlindungan yang lebih pada kayu. Kita boleh menggunakan brush, kita boleh menggunakan foam brush, atau kita boleh spray juga. Kalau di dalam industri mereka spray ni oil based stain, katakan mereka akan spray perabot seperti meja yang besar, katakan meja yang 6-7 kaki mungkin mereka ada 50 unit, 10 unit. Jadi macam mana dia nak sapu Jadi untuk mencepatkan proses, mereka spraykan oil based stain ni, dan di dalam sistem conveyor dia akan berjalan, dan bahagian lain orang akan lapkan oil based stain ni Okey, tanpa berlengah, jom kita melakukan demo dengan menggunakan oil based wood stain ke atas kayu pine. Jom. Okey, sekarang kita cuba lihat bagaimana tindak balas oil based wood stain ke atas permukaan kayu. Saya ada kayu pine, kayu scrap dan kita cuba lihat bagaimana oil based stain. Kita ada 3 jenis oil based stain. Yang pertama saya ada ni glaze stain. Glaze stain ni dia banyak linseed oil dalam dia supaya kesan antik. Kita dapat kesan antik. Kemudian saya ada ini daripada penetrating stain daripada Biwax, sejenis wiping stain oil based juga. Kemudian kita cuba test dengan gel stain. Okey, sebelum kita mulakan kerja kita cuba basuhkan sampel-sampel kita dengan turpentine supaya kita conditionkan dia sikit, sebab dia kering. Kita bagi dia agak basah sedikit supaya ia senang kita sapukan kita punya
bahan oil based stain nanti ya. Tujuan kita sapukan terpentai ni lah supaya permukaan kayu ini tidak terkejut ya, oleh sebab dia terlampau kering ya, supaya dia dapat menerima stain kita dalam keadaan sekata ya. Okay, kita biarkan sebentar ya. Jadi kaedah untuk bahan oil based stain ni ke atas permukaan kayu, kita boleh menggunakan berus ya, ataupun kita boleh menggunakan foam brush, dan ataupun kita boleh menggunakan kain ya. Okay, kita bagi lapisan ni kering sedikit ya. Okay, saya akan menggunakan berus ya. Ini adalah glaze stain ya, warna cheddar gold ya. Jadi dengan oil based stain ni, kalau kita hendak warna dia gelap ya, kita biar warna tu di atas permukaan dan kita tunggu dalam masa 3 hingga 5 minit, baru kita sapu dengan kain ya. Okey, ini adalah kesan daripada kita menggunakan glaze ya. Sangat senang kita melakukan dia ya, mudah ya. Oleh sebab oil based stain ni dia adalah slow drying ya. Jadi senanglah kita mendapat lapisan yang sekata ya, dan seragam ya. Okey, kita tinggalkan tu, kita cuba pula dengan daripada Minwax ya. Ini glaze stain yang daripada syarikat Polycure, syarikat tempatan ya. Ini Minwax daripada Amerika. Kita boleh dapat Minwax ni, oil based stain Minwax penetrating stain daripada Ace Hardware ya. Ini warna dia adalah red oak eh. Kita biarkan sebentar supaya warna tu dapat meresap di dalam ya. Okey, kita bolehlah sapu dia ya. Dia sangat mudah ya. Oleh sebab oil based stain ni dia slow drying, dia lambat ya, kering ya. Kemudian kita ada gel stain ya. Ini gel stain ni dia oil based juga ya. Jadi dia jelly ya. Jadi kita boleh terus sapu ke atas permukaan, ataupun kita boleh tambah dengan turpentine Kalau kita rasa susah nak sapu, kita boleh campur dengan turpentine Okey. Biasa dengan kita batu sedikit turpentine, kita boleh menyediakan campuran ini ya. Okey, kali saya campur dengan span Ini warna dia apa ni? Walnut natural walnut. Dan warna agak keras sedikit Jadi sifat gel stain ni dia pekat ya. Jadi dia tidaklah seperti oil based stain yang lebih cair yang lebih banyak berasaskan minyak. Jadi warna banyak lekat di permukaan tapi dia tetap oil based Jadi kalau kita nak warna ni lebih gelap kita biarlah dia di atas permukaan lebih lama sikit ataupun kita boleh satu lagi, sebab dia akan mencampur dengan lapisan yang bawah tu ya. Okey dan kita
kita nampak keseragaman daripada menggunakan oil based stain sebab dia lambat kering Jadi apabila oil based stain kering dalam masa 1 hingga 2 jam bolehlah kita tutup warna ni dengan undercoat dengan sealer clear. Selepas itu bolehlah kita menggunakan lapisan top coat seperti NC, AC ataupun PU. Jadi kita cubalah dapat di kedai-kedai hardware. Kalaupun tidak dapat di pasaran kita boleh menghubungi syarikat bagaimana kita hendak beli produk wiping stain ataupun glaze stain dan oil based stain daripada syarikat mereka. Mungkin mereka tidak menjual di kedai-kedai hardware kita boleh menghubungi syarikat terus Okey, selamat mencuba Jikalau ada komen jangan segan kita bertanya boleh tanya dalam ruangan komen. Sekian. Jika anda suka video ini, tekanlah butang subscribe, like dan loceng untuk notifikasi. Terima kasih.